Maviete tione ku Congo. Joseph Kabila amene ndithu ndi former president, ex-president, president opuma amene wagamulidwa kuti akuluwa aphedwe. Yes, akuluwa ndithu aphedwe pa milandu yofuna kulanda boma 1. 2, milandu yodzetsa chisokonezo. 3, milandu yogwiririra. 4, milandu yopanga kidnap anthu. Zimilandu zonse mbwe. Kodi milandu imene amapanga komiti wanji. Mkulu ameneyo watani makamaka tupakana mvieta amene ndithu akuyenera kugamulidwa kuti aphedwe. Kodi amene ndi mmodzi wa maviete kapena si mvieta. Amene yuyu ndi wotani. Mwina mwake timuyang'ane bwinobwino, timfufuze bwinobwino, then kenako tuone kuti mkulu ameneyo ali motani. Chabwino. Mkulu ameneyo dzina lake ndi Joseph Kabila amene ndithu walamulirako dziko limeneli la DRC. Pa nthawi imene bambo ake yeyo atapangidwa assassinated, ataphedwa. Yeyo ndi pamene adatenga boma ndithu ndikupeza kwana kuti anali ndi zaka 29 ndikulamulira DRC nthu kuchoka mu 2001, right? Ndithu ndikukafika 2000 kuchoka 2001 kukafika 2019 ndi pamene ankapereka upresident umene ndithu kwa president amene alipoyo amene dzina lake ndi Felix, president wa dziko lija la Congo. Chabwino. Ndi atachoka penepa ananyamuka kupita ku exile, kukapuma. Ndi mostly khala ndithu ku Johannesburg, South Africa. Maso khala ku Rwanda sometimes, Namibia sometimes. Choncho basi ngati munthu ndithu opuma. Kenako ndikupeza kwana kuti chifukwa cha zochitika, nkhondo, chani zimene zimachitika mkatikati mmene momwe. By the way, munthu amene ali ndi zaka 54. Chifukwa cha nkhondo, chani zochitika ndi gulu la M23, yeyu ndithu anaganizanso kuti I think uso ndi mwina ndi mwayi winanso kuti ineyo nditha kulowaso kukhalanso president mwina kachikena. Therefore, ndithu anayambaso wakhala active, kuyambaso kuyankhulaponso makamaka ndi kumanena kuti akuluakulu solution ya nkhondo imeneyi kumene kuko. Solution yake ili m'manja mwa president yo. Komanso vuto so ndi president yo. Nde zinayi zoneza kuti anayamba nso pano kukhala ngati akudzudzulano chani? Kudzudzulano utsogoleri umene ulipo kuti ukanika ndithu kuthetsa zibwirikiti zimene zili ku Congo. Nde mwina timumvere kuti muzina zimene amayankhula kuti bwanji. The problem is President Felix. The solution is President Felix. Now, how do you understand that? How do you turn that left and right? Up to you. But critical decisions have to be made. Chabwino. Tsopano mkulu ameneyo anayamba ndithu kudzudzula ngati zinthu zimene zozo kuti akuluakulu bla bla mwamva mmene amanena mucha. That means tikuzasana ndoti ndi opposition kale imeneyo. Chabwino. Ndeno funso lina ndino kuti yeyu wakutchachidwa milandu imeneyi kuti sexual assault, for example, ngati kugwiririrako, kupanga kidnap, kupha anthuko, iyeyu
zimenezi wapanga tayanji kuti kukhala kwake ndi kukhala kwa mu exile. Okay, iyeyu akuti akumpanga accuse, akumublema kuti iyeyu ali connected, akupanga support newaso mlandu umodzi umene akuchiteso treason. Treason ndekuti kufuna kulanda boma chabwino. Nde akuti iyeyu akumpanga connect kuti iyeyu ali connected ndi zigawenga za M23 backed by Rwanda. Zigawenga za M23 zimene zimabakiridwa, zimene zimapangidwa supported ndi Rwanda kuti Paul Kagame. Therefore, ma crimes amene amachita a M23 ndauti nayeso ampaka nawo kuti nawe nangasinde iweso umapanga support. Right. Kubono ku DRC ku situation ili bwanji, anthu chinthu chachilandira bwanji. Remember kuna kuti munthu uyu ndi ex-president, president opuma, analamulira dziko li zaka 18, nanga pankhani ya connection ya iyeyo ndi gulu la zifwamba za M23. Nkhani imeneyi ndizoona kapena zabodza. Pamenenso pano anthu agawikana chifukwa ku DRC ena akuona kuti ya mkulu ameneyu yes connected, ena akuti nope, nkhani imeneyo ndi yabodza. Why akuti nkhani imeneyo ndi yabodza? Chifukwa kuti mkulu ameneyu kumati ambeka ndi funso loti why akumpanga connect ndi kumene kuko. Okay, chifukwa kuti anthu ena mwa magulu awo a M23 wa akuonesa support kwa munthu ameneyo choyambirira chimenecho. Chifukwa kuti why akumpanga support iyeyu akuona, chifukwa kuti iyeyu maganizo ake amene kuti simungasolve uchigawenga umene ukuchitika kumene kuko ku DRC by violent, by being violent, kama kuti nanunso muyambeso komano I think mutha kusolva bwino issue ya zigawenga za M23 by dialogue. Kambirana nawo akulu itabwani kono mukufuna chani, inu ya M23 takhani pano mukufuna chani, chemukufunacho panopa tikambirane, then kenako tono kuti tisolvana bwanji. Koma sitingapite kenako nkuyambaso kumalimbana nawo. That means you just moto mukuzimisa ndi moto timazimisira yani madzi. That's what. I think attention me anagola attention ya ma M23 zigawenga zichatu president komandane president komamene. By the way, munthu yuso ndezilatero amana ngati kuti basi ndakuti boma sopana nangasakona kuti anthu aro akona ngazoti amba kumvana ala. Okay, nde ife tulimba ndizigawenga za M23 ndekuti nawenso limuti iweso limomwemo, ndekuti koma palibe clear evidence, palibe umboni wa clear cha una kuti munthu uyu ali connected ndi zigawenga zimenezi. Chabwino, by the way, munthawi yake iyeyo kuyambira 2001 kukafika 2019 fosana kuti iyeyo anapanga nawo deal bwanji anthu zigawenga zimenezi za M23. By the way, iyeyo ndithu anaza kwanitsa anthu wankukambira nawo time imeneyoyo, kukambira nawo kuti akulu tabwani pano ndiku using dialogue, khala pano sit by sit ndikuona kuti akulu tipange bwanji mpaka nkufika pa agreement yona kuti nkhondo ija ndikutha by talking. Ngakhale kunena kuti afterwards zinapeza kuona kuti ma agreement yanapanga breached, kama kuti malonjezo amene wawa anaphwanyidwaso, nkhondo ja sonkoraniso nkuyambiraso, ngakhale kuti komano poyambirira zinatheka bwinobwino ndithu ndi magulu amene wawa ndikutheka, kenako ndikuzoti zaphwanyikaso. You know kuona zoti pali foreign influence, kama kuti influence support imachoka dziko lina Rwanda. Nde sometimes you can agree mugwirizana bwinobwino kumatengoleka zotoka bwayaso mamiliyoni so enaso ochokera ku dziko lina kuti tapangani, you understand. Ndeti anthu aja mwina ku dziko lanulo mwina mango pasana zochepa
kapena mwina wake you know munthu ni munthu basi. Chabwino nde issue imeneyo inatero kuti iye ndi mene anapangana deal nazo nthawi imeneyoyo. Chabwino nde panopa chinanso chimene tingapanga understand nchiona kuti mkulu ameneyo ali ndi political party kapena kuti aliso ndi chipani naye. Mkuluyu aliso ndi chipani naye mu dziko limene lili la DRC. Nde chipani chakecho nchionena kuti anthu ake onso iyeyo akunena kuti nope, munthu ameneyu sikuti ndi wakupha, munthu ameneyuso saliso connected ndi M23, zigawenga za M23. Ilolo ndithu ndibodza. Ndipo issue yakeyo sei yaoneka zoti judgment imene apereka remember judgment imene yaperekedwa apai amene apereka aka ndi high court ya military kwa asilikali ndi kumene uko kwa asilikaliko ndi kumene apereka chigamulo chimene ameneyo akuyenera ndithu aphedwe penal code 7 yakumene koko akuti mkulu ameneyo basi akuyenera basi kuphedwa basi chifukwa ndi akusapota chigawenga, akusapota zigulu la zigawenga ndi afuna kulanda boma makuti chinanso chimene chapanga trigger kwambiri chimene chakwalezera mutu kwambiri chimene chapanga gaslight mazo gaslight chapanga gaslight kwambiri nchokuti mkulu ameneyo atabwera kuchoka ku exile kufa anabwera mu 29 May chaka chinochi cha 2025. Iyeyo atabwera anakafikira ku dera lija la Goma. Sono Gomako ndi kumene kuli heavily kumene koko kumene kuli kuli kwambiri kunapangidwa covered kwambiri, kunapangidwa occupied kwambiri ndi zigawenga za M23. Sanapita ku dera lina koma anakasankha kupita ku dera limene kuli zigawenga zimene zizi heavily raided kugoma zinda umene zinda osowa chibwana kwambiri kumene kuli zigawenga kuli M23 kumene kuko. Iyeyo anasankha kuona kuti apite kutiko, anapita kumene kuko ndi anakakomana ndi mafumu, anakakomana ndi ma religious leaders kumene kuko pa 29 May. All the way from Johannesburg, kuchoka ku exile ko anakafikira dera limeneli. Nde mpamene boma limatala iwe kungochoka kwafika sadala kumweko iwe sukuopa kopanji. You understand? Fonde badeno kuti munthu wachisawa wandale chacha sangapiteko akamuphera kuti akamuphera kumweko. Koma iyeyo anakwanisa kupita ndoma kumana ndi anthu kumene kuchako. Cause you know kuti palika ku understanding ina yake imene amamvana chifukwa cha maybe political views mena maganiza pankhana ndale komanso mena maganiza kuti nkhondo angaithese bwanji. Iyeyo ama khulupirira kuti tisamenye nkhondo koma tiye tikambirane tione kuti zitha bwanji, tione kuti mukufuna chani. Zinthu zimene zapangisa kuti boma kuti shit sorry munthu uyu sali bwino mvyeta uyu ndi M23 iyeyo amayankhula okay anthu akuoneka zoti akupangana support kuti zigawengazi kuti zogwizana ndi fundo za yahaya nkhani ndiona adi amene chada atha kuthesa nkhondo amene ndiye munthu right plus uyusa kuti hi guys osapanga violence tiye tingokambirana ana akumvana atu kenako akuona uyo amene angathese nkhondo ujawiso wachoka ku Johannesburg awupita kuona kuti akafikiraso kudera limene lili la Goma liso boma linangopanga conclude kuti something kenako amilitariwa mpamene amalamula kuti amene yuyu akuonera kuti aphedwe. By the way timvane pa munthu usikuti amugwira faina akuzimageta amugwira munthu sanamugwire ndipo sali m'manja mwa apolisi aboma munthu uyu kumene kuli sakudziwika apeso chigamulo chichabweraso iyeyo asali m'manja mwa iwo ndiye adaona kuti chipachitike njani right. Komabe space pali still gawo loti akhoza kupanga appeal kapena kuti atha
kuti apilo ndi chani. Apilo kupasa iwe akupasa chigamulo chabwera kana kungoti sindikumvetsa, tibwerezenso tikambenso nkhani tikambenso kachikena kusakhutira ndi chigamulo chimene wapatsidwa kuti nkhanija tiyambirenso pa 1 tiyumulikirenso. Nde ampasa ndithu space period ndithu ya apilo kuti atha kupanga apilo kuti akulu chigamulo chondipha chitu akondaona ngati simunachiyendetse bwino nde tiyeni tipangeni tichiunikenso space imene ndithu ampatsa. Nde tione funso ndikumati kumanga koma amumanga we don't know, koma nosura ngamange mwachisawawa ameneyo. Ndoti kutheka sitikuziwa kuti atulukanso kazitani ma update ife tikupasani nsoni kuti mkuluja nkhani yake yamuthera bwanji. Nde death penalty amugamula kuti aphedwe komano sali ndiwo ndeke amuphalitika ayikhaliti muli mosemo komano military court kumene koko court lako asilikali lagamula kuti Joseph Kabila amene ali president wakale wa dziko la DRC akuyenera ndithu kuphedwa, ngakhale kuti ma supporters ake anena kuti iyayi apopo nde kuti kumene kuku ndikulakwitsa ndipo imenezozo sizingatheki. Mavyete aiyeyo mavyete akabilayo wanana kuti zaifeyo imene waifeyo mayazi waifeyo wabwera ndithu kudzadzetsa mtendere. Andiso iyeyo kuyankhula kwake ndikuona kuti akubwera ku DRC kudzadzetsa mtendere, akufuna ayesetse kuti adzetse mtendere komanso apangenawo participate makamaka mu political party komanso mu political activities zochitika za ndale kuti nayenso akhaliso president. Nde anthu ma political analyst ozukuta nkhani andale akuona kuti iyeyo ndi opportunist, angofati apezerepo mwayi chifukwa kuti sikuli bwino ndafuna angobwera kuti kana kubasi alowe president, ngakhale kuti temmatemu ake ndithu anatha chifukwa imagine zaka 18 akulamulira yayi is too much ndithu anakhala ngati walamulira ndithu. Nde boma likuonanso kuti iyi ndi threat, kuti ndi chiopsezo kwambiri. Mmadziwa anthu amipando akakhala mmipando. Nde sitikudziwa kuti which is which, kuti iniyo muganiza bwanji, komano anthu ena amene kuwaganiza kuti iyi ndithu nkhani ikhoza ndi political za ndale chigamulo chowampasa apachi nzongokhoza ndi ndale basi kuti ndale yetu guys etu. Nde mukamamva zoti kulanda boma kapena kugwiririra kupanga kidnapo chani nkhondo chani zonsezi akumuweruza akumutchaja chifukwa choti it's like milandu imene ayitenga ampaka yeyo foti amapanga ndi M23 zonsezi akumpanga apazi chifukwa kuti imapanga ndi M23. Nde M23 ndiye akhanga kuti ali limodzi. Nde takuweruza kuti iwenso ukuyeneranso kani ukuyeneranso ndithu kuphedwa. Nde inu muganiza bwanji, mvyete amene akuyenera kuphedwa kapena nde guys, thank you so much. Nkhani yonse I think mwina sinalongosole zina ndi zina komano I think ndakupasa the bigger picture ikulu mwaidziwa kuti okay kodi mvyete ameneyu Joseph Kabila nkhani yake ndiyoterete. Guys, thank you so much. Malawi Cameras.